Ce l'ho fatta! Ce l'ho fatta! Vigone! Vigone sul naso! Sul naso l'ho preso! L'ho preso sul naso! Bellissimo! Yes! Meraviglia! Si si si! Si si si! Aha! Siii! Ahaha! Si si si! Passo! Bello! Bello! Bravo! Si è lui! Bravo! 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 Bello! Yeah! Woo! Woo! Lo pieta! Lo pieta! Questa è da labrone! Da labrone! Eccolo lì! Ecco lì! Eccolo lì! ci si da cuore una donna aspetta l'ho preso bene eccolo, ce l'ho fatto svalato, eccolo è lui è The Barbies ah si vellone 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 Zao che forza guarda che orba è già questo no vabbè no vabbè no vabbè no vabbè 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 la stafetta vabbè la stafetta vabbè i barbi ecco si vabbè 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 Ah, yes, eh sì, eh sì, c'è lui, eh, ah, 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 maiala, che teste, che teste vai, uh, uh.